Naimbag arabi aming kakabsat. Rabi mo na ti Sabado katadtoy, ti kabsat yun ni Pastor Joey. Ti kadwayo ti panagdebosyon ti tunggal rabi ti Sabado. Iti daytoy naimbag adama. Sakbay na kantaan tayo man daytoy napintas nga himno. Salinong na. Dakdakkel nga ayat kan ka. More love to thee. Dakdakkel nga ayat idem kanyak dengge mararaw ko ken ka apu dumakdakkel kuma ti ayat ken ka idem ka di kanyak apu tinailubungan aragragsak isut nagnaedak tinabayag ngem diak nasarakan tal na keninanak Jesus ikat pagdayawa uray agibusen tuy angesku ikantakpay laheng pagdayaw ko dumakdakkel kuma ken ka ti ayat ko Apo Jesus manubot ko. Anyan ang nagpintas ang mensahe ti himno. Ibaga na kada tayo ang nga iti salinong na. Natalgad tayo. Iti salinong na. Awan. Iti pagbutngan tayo. Dahito iti kayat mo't ngay baga kada tayo ti leksyon tayo ti dahito yung nga rabii. Salmo siya nga 91. Siya mapulag at maysa. Ti agnaed iti salinong ti kangatuan ken iti panalaknib ti manakabalin amin. Mabalin ako na iti Apo. Sika ti kamang ken sa laknib ko. Sika ti Diyos ko ken ka agtalekak. Ilisi na kanto kay ti paggadadi kaam mo, kan kay ti makapatay asakit. Sa lukuban na kanto kay ti payak na, kat awan to ti pakan-anwam. Sa lakniban kan aywanan na kanto, ti nagkinapudno, ti Apo. Psalm 91 verses 1 to 4. Kitaan tayo man, kakabsat, ti sumagmang manulang apasat da ito'y asal mo. Kan ti mensahe ti himno salinong na. Ti himno kan daytoy asal mo binasa tayo ti daytoy rabii beautifully captures the essence of finding refuge, safety and peace in the loving presence of God. Ipakamuna, isuro na kada tayo, ibaganda kada tayo, ti kinapintas, ti agnaed, iti salinong na, iti panalaknib na, awan to pulos iti makan ano kada tayo. So, verses 1 and 2, sarita na ti pamatalgad nga adda tayo iti presensya ti Apo. It tells us of the assurance of protection in the presence, in the dwelling place of God.
Ti salmo ng rugiti kastoy, ti agnaed iti salinong ti kakatuan, kaniti panalaknib ti matakabalin amin. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Ti imahen nga kahit na ipakita kada tayo ket adda tayo. Anak kalinong iti maysa a kuweba. Ano sa dino? Dayta nga kuweba ket paset iti ima ti Dios. Kasla adda tayo ti daytoy. Ket daytoy nga ima ti Dios, daytoy mismo ti kuweba tayo. We are in this cave, and this cave is actually the hands of God. Nupilyon tayo ti agnaed iti salinong na. Siguradwag addaan tayo iti talna. Addaan tayo iti talged. Mapukaw ti buteng tayo. Agsipud ta ti verse 2 kunana. Isu ti kamang ken salaknib tayo. Isu ti Dios ken kataleg tayo. Isu ti Dios apagtalkan tayo. Iti daytoy a salmo, iti daytoy a versikulo, ken iti ibagbagay iti imno salinong na. Ibaga na kada tayo. Nga uray no nyaman pay ti bagyong may kada tayo. Uray no nyaman pay dagiti trahedyang may kada tayo. Uray no nyaman pay dagiti peste nga may saan tayo tupulos ang mapabutngan. Saan tayo tupulos ang madanagan. Agsipud ta. We are safe in His arms. We are safe under His wings. No matter what the danger is, anyaman ti paggad nga umay, anyaman ti dalubyo nga umay, anyaman ti sakit nga umay, uray pandemya, saan tayo tupulos ang mapukaw iti imatang na. Saan tayo tupulos ang mapukaw iti dayta nga panalaknib na. Anya ti kuna iti Roma, awan tupulos ti makaisina kada tayo manipod iti ayat ti Dios. And so under His wings, under the shelter of the Most High, we are safe. Kakabsat, madanagan ka kadi ita. Ada kadi dagiti pagdandanagam ita. Ada kadi dagiti mangburburibor kan ka ita. Ada kadi dagiti sakit amang padpadak agsen kanyam ita. Ada kadi dagiti problemam ita. Ingka iti salinong na. Ingka iti salinong ti payak Jesus. Ingka agkamagkan kwa na. Katpulos, di na kanto baybayan. Di na kanto panawan. Di kanto pulos mapukaw iti imatang na. Inka ken Kristo ita. Inka ken Apo Dios ita. Inka iti salinong na. Iti salinong mo, O Jesus, O Dios, agkamang kami. Iti salinong mo, natalgad kami. Iti salinong mo, mapukaw tanyaman na panagdanag, mapukaw tanyaman na buteng. Iti salinong mo, maagasan kami.
Karnungan na kami, O Jesus. Iti salinong. Amen. Ti mo minsan pa'y kakabsat, siya ni Pastor Joey Galinato, ti kadwayo iti daytoy arabi ti Sabado, iti panagdebosyon. Kan panagkararag. Ti Diyos ipay na kumangaron, ti panalaknib, panangagas, pamedisyon ka na kayo. Kan ti sububog ka na pamilya nyo. Amen. Amen. Bye-bye.